mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwisizwe lethu seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje baphulaphu ndiniphathele ke indawo ebephuma phaa kwelinye leqala ke lalidlalla phaa iqela lekhaizatshu imfana ubizwa ukubana ke ngukatle komphela umphela ke abaphulaphulkuibeke yacaca uthi kyena ke uthi asawujonga ke imeko yekhaizatshu zodigag noko yena ngoku netyala uthi malingabhekisw akhulu phaa ke kumqeqesha ekhaizs iyavuma into yokubana ke naye unalo ityala kodwa uthi ngoku yena ikhwelo liphosa phaa ke kwii-senior player zekhaizhs umzekelo ke oyitumeelengkhune ookhamabileatheleboorhangumanyama oodoli oophaka zonke zipleye zintala zekhaizs uthi ke lixesha lokubana kumele ubangoku ziyasukuma zimangenyawo ke ziyalwa zona zilwele into yokubana engoku ikhaizs ke isuke kwesi simo ibhekene naso yamazle ndopakana ke kubana kuconjumena kumgcqeqeshe nabo babenge nyawo njengeplayers ezindala njengeplayers namafa ngoba ke bayibola into okubana ka team kayibheke phambili ibheka ngasemva abanomele into okubana balekusithiwa ke umgcqeqeshi nabo mabangelelela xa betheke banika ichance okubana ke mabadlale pha ngaphakathe balenabo ke mabazame ke babolana into okubana ke i team ke bayilwela ukuthi mayiphumeke kwesimo ke ijongene naso ngamazi ke laphumaphake kumphela umfana omdala ke sithwe sithi ke indlela kekhaizathusike ethe okanye kisimo ke, e, ke sekhazathuzotigangoku noko naye ngokahle komphela uthi naye akasithandi futhi uti e, ke uthi loo nto iyauthi ke ikhaizathusi ziphume ke kweso simoe neeplazi ezindala ke zisukume zizibonakalisa into yokubana ke nazo zinamava abaphulaphuli ukwengeza ke kule ntetha kamphela ndifuna nje ukwengeza amagama mabili namathatu baphulaphuli okokuqaa noba ke singaphosa ke phaa kwiiplazi ezindala ubaxte naye njengomqeqesha ke akazimiseela kwenza tshintsho okanye ke azame ukufaka keiplayers ke ezirayithi ngexesha elirayithi akho nto ke inokwenzeka ngoba k ezo sinior players ngamanye amaxesha zidlaliswa kubaxter udlalisa ezithile ngoba ke uzawuthatha ukujonga uzawufaka uphaka phaa ngaphambili xa unofaka uphaka paa ngaphambili abaphulaphule bekhona abantu ke bebengawenza umsebenzi bawugqibe ujongisephi ngoba ke ubaxte ke enyanisweni ke zikhona ki-senior players kumeeubaeakasaziseenzisa

kubeste ukuba ke ebebasebenzisa mhlawumbi ke ngengekho kwesi simo akuso andifuni ke ukubeka kakhulu ke ityala naphaa kwii-sener pleyers maske sijonge nomqeqeshi linto okubana ke useta kanjani phaa kwiqela lekha izatshe sibaphulaphula ngoba ke nabo norefrost abafana badala ba-endapha sebedlala ke ipozisini ezingazo zabo kodwa singaziwi sisiza sokubana ke ufrost kwakutheni azabe uphulukene nepozishini yakhe izanga le mali izanga wahlelwa i-perfomance izagwaba ebezibuyela nje pha ku-unde 23 phaa kuolympics wafika sengasana ndawo buze keleyo kabaphulaphul futhi ke onakuphendulwa phaa ngubaakster ndifuna ukuthi ke mna ke laa tim ke imosho kwangubaakster nguyena ke uzophinda kwyena ayiqokelele ayidibanisa ubuyafuna ke ikai zatsho sibheke phambili nanike baphulaphula ngake ningene ke nisntookubana ke niva njani ke ngale nto ethi ithethwa phaa ngumphela nize ke ninngakhohlwa ke usubscriba kule channeli ukuze ningaphoswa zezzemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukele